Oi, wakikti, asekta zarishidi, ninaba already si bekreng bajak. Oi, dolrok bahai tongbai. Dolrok sengtini nailai bunai. Nijini dehar ni maninya suk santi toniya deli no jari tongai rong ni video no. O borong ni dehar ni kong no sanani ang tabuka shelesani shelewe shese shelengsiwo. Tolani furti jora rogo video khayi hune khayi borong ni asik akar bakha. Baldorma somoy rogo se sei rok se asik akariana. Hingke kok no bisi kebang salai akarei. Dinini o bokro yong sajak rok no nanya bagai video no cengeri la sinai. Melang, o borok hai melang. Sini tirperawo, o bo hai melang borok rok bote komol plelia. O bo hai borok rok no kopor dahina kaham hinuntol rok. Bui baser tebe lago asukui mai rok sisable. Bo hai totrawo kaci si tong thokja. O melang rok ni thani, plastik mani rok phondo yoglia. Oi gian krei, o lokai u tebul busop rok nangen ni lirok kuk trenggane. O borok ni belui jatong krei hino. Angle tong thotong ma tong ya. Lei genang borok le asuk beri sindalong ni saipan pilik liye. O cameraman bono bade kena sigai control khai tong mangkha. O masawi tong pro tal kala thiri ulta khari ke thik. Ihi o bo hai borok no kobor dahani tongane kaham. Video khanya bakai borok ne asik bokro go ba ajar kaham man kasido. Ihi video khanya ka ba kaham topic note khajita. Kaham note khanya karile borok ni punjo arok dek khikrok kisik rok tuijak mangsi. O bo hai borok no te tama sanani dol rok. Burichwk sikla rok. Tama sati berseng manamti. Norok ta tabu hamjak lanya khai direct face to face nai hamjak lagi. Eko oro kunia kutuk jangna phabiu katana. Bo borok khai makhang nugui hamjak ya khikro bumuk simen nugui hamjak hino. Tamon nangkha gi khikro bumuk nugui ja hamjak. Aboni bagai ja tabu bunyo oro kaham phreung tongphai. Beri nai thokmale sidan nanan tabro songni amalni karai heingui tongo. Bo selak kepal keseung akol kahamba o berinya manta jakha. Gian bo tongmani gian engineer simi se mana baki. Mobile logo nugui photo rok nugui ta hamjak lagi. Hinkele dera sitra dera lainai. Eko nijini kongno oro bunyo share khai tong phaketana. Neng agi beteke ba hamjake derai tong abuko buisamo no haja. O bkhana ke boroni sinjo khitum hai tungni tungtham kari jakhino. Neng tungni tungtham kari ya ba sida makeup bodiya phanen tukui tongsidi. Neng rakha no tei sing salia. Ogle nang nungya sikli rok no share khai petiru. Yangle besa betei si busuk khebui tong bakhina. Ang je buji mani o yongko hotino agi serai puro belai obar polio rok sari jakting khana. Aboni bagui no bunyi sai obar brand no gedeba. Sini tirprao kaham phreungnai kona kone hujak usuk talented borok tongo haja. Abung ni sla sikla tai beri sikli rok o yongko hotini kong no follow khai bedi. Makhang no naita hamjak ba sidipu. Khikro bumung no sinai hamjak sidipu. O yongko hoti neng ate kok rok tabung ni bor rok no share ta khai petreng de. Kunia olok khai nok ni ongkhor mayan ta teri phrik jagane. Nai thoklang mane neng bani nauri kene bai tabung no buni mai hajra tangna ni hima heng tong hablasa o totrawo ri sakisa phanma bai sini borong ni kanmung sung bai masawo ne buino ki lagri nai o dehar kaita masaga se godal kora herak pre pereng ka hino 2-3 ma gym khaye rangklo ge gym yakari jakhai o khikro bokro kre video khai Facebook o upload khai o 70-80 views phaima bai no sak no celebrity ingjang mani bui mini video comment khake comment reply ritia o nini 50-60 views abo public rok naya abo joto nini jati gusti rok mangse nini video nai laye nini jati gusti rok no tamo hne wanchung sajaman te amrile te jatja plelia busa buti sikla sok toka te pekhaglia hne wanchukui tongkhana o om thaikai tamsa sak belam kolong engkha hino nini abo basida kasha khangrai hakoro 10-15 ta khangrai habai belam torma heng tong hablasa asuk belam torma tibo kamle rinase mungsa sak jaga rogo buji bakhna ble dolro je borok ukuluk busukang nahayaoi himoi kasleinai rok rojong usta khunai rok hasuk beserni beri sisane siwe siplajak beri mono bo borok khai langti langta khaye ulta jam phile kasle hino kasle phuruba thika nakle himpana kasle ta o bua khai lapsa sabasa khika hino nok jandla bui odek modeko khili paye khana busiwana hne yakar klangja khai o lapsa kakjak ni bagai no o kaksaya ukulok hinmano ukuluk hin tongtana ketal phuru rogo susane suwe asi yokjak ya wakhak laitreng khana hingke bablap buskang ukuluk nahayaoi kok sanai rok borong ni bukhukai bormawo
dali rijangnai Buni bukhokno talirina sekang nijini buano talirina hargade. Nini abono nung talirina harya hingke nung kok sapro nini abua kaplate hawa kogo. Nijini saile nuktriya abar buni kok si saja. Dolrok iko te he borokno nijini sakni khinoga manamjak buni khinoga manamjak nai ro. Ihi akai hinta obo hai content hamya upload khaipano makhang simi pan naithokdi. O makhang buya hingke bono te sabo like te follow khasina hino. abo an bagui bukhanang ma kogya bin bagui bukhanang mani kogya Ke boni bagui khasi nangya hingke nung oro tuma mendra natok phai kok sajong basa. O brinyo je nakini khai tongnai ro. Norok phat mental hospital tlangai bini bokhorok chikisa khaidi. Bini bokhorok jaga krikha ang agini bujikha. Obo haike rules khaijakai borokno borok ta se reply riu. Sing rangni bagui si khayo hnei. Biko ani bisingni pen paidero Facebook ni rang mangkha hnei masana pana sama khanaya. Dolrok tinin bagui video usungno norok o video no chajagai tonghai share khaijini ta pokdi. Tai channel no subscribe khaijakung ke channel no subscribe di ang ketal video upload khakya hingke norok ni aro notification thang sogoi ni bagui norok no entertainment khanya bagui next video te bo kaham phai tongo norok ano support khai logi simiri tongna ba hingke thakadu dolrok bye.